Meghalaya Police Battalion-ni video-ni ia gittamgipa part, part 1, part 2-ko ka·ebena upload ka·ataha, uko na·simang sandie nina gita man·gen channel-oniko. Ian GK part, iani ja·mande anga mathematics-ko basakoba, basakoba English-ko, basakoba general science-ko dake bodol bodol dakemina ka·e upload ka·skagenok. Dakemina mathematics-kode anga ia channel-ode upload ka·joa. Angni mathematics mangmangko upload ka·gipa ge·sa channel donga. Na·simang ua channel-niko nina gita man·gen, mathematics part-kode. Dakemina anga link-ko, ua channel-ni link-ko iano description-o on·atgen. Na·simang mathematics-ko nina sika ong·ode ua channel-chi re·angemina niaiboha. Maina unoba mathematics aro gipinrang baksa mix ka·e upload ka·ora manderang complain ka·bea. Mathematics namnikgijagiparangde mathematics-ko upload ka·simsimanigimin haida man·dike nikakon apsan channel-o upload ka·ode. Unigimin mathematics-kode anga mathematics channel-o upload ka·enok. Da·o ia gittamgipa video-ko a·bachengaskana. Question number 26-kon an·ching ka·jok, da·o question number 27-ko ka·angskana. Color change ka·atna iako gitchakchi dakatna. Dakemina question number 27-ara ong·engaha. The scientific discipline concerned with the description of rock successions and their interpretation in terms of a general time scale is called. Tade ro·ongrangni bilsirangni gimin, uarangni ro·ongrangni gimin study ka·ani mo, uarangni bilsirangni gimin study ka·aniko mai ine aganana? Stratigraphy ine aganana, ia number 2, ia answer-de. Da·ode number 28-ona re·baskana. Vembanad Lake, which is the largest lake of India, is in which state? Da·ode ia Vembanad ingipa ia chibol dongana, ba pokri. Da·ode ian Indiani dal·batsranggipa lake-ba ong·ana, iara badia state-o donga inemina sing·enga. Number 28. Da·ode iara bano dongana, Kerala-o dongana ne. Ia Vembanad ingipa lake, jean India-o dal·batsranggipa lake ong·a. Iara Indiani badiagipa state-o donga ine sing·enga. Iara Kerala-o dongana. Da·ode number 29-ona re·baskanaha. Da·ode number 29-ara, in which state is Sambhar, the largest inland salt water lake in India, located? Da·ode ia Sambhar gipara maina largest inland salt water lake in India na, ba kari nanggipa chibol ine agana gita man·genna. Uara badiao, badia state-o dongana uara? Ia kari nanggipa, a·gao donggipa chibol, uara badiao dongana? Ia Rajasthan-o dongana ne. Ia option number 4. Ia Sambhar gipa kari nanggipa chibolara Indiani Rajasthan gipa state-o dongana. Da·ode number 30-ona re·baskanaha. Number 30-ara ong·enga. The Himalayas belong to which of the following categories of mountains? Plateau mountain ma, fault block mountain ma, aro ua kosakchi donga. Number 30, da·ode kosakchisa answer-de dongakon. Oh, ia fault mountain. Ia kaine answer-de. Fault mountain. Da·ode Himalaya range-ara iako sing·enga. Himalaya belong to which following categories of mountains? Himalayara mai dakgipa a·brio, a·brirangni rokomo bancha·a inemina sing·enga. Da·ode iara fault mountain. Da·ode number 31. Number 31-ara, in the solar system, among the planets listed below, which planet is farthest from the sun? Da·ode iarangkode class 5, 6-rangniba man·aigen, jerangan solar system-ni gimin ma·siachim. Da·ode solar system-ora ia ka·monsogimin solar system-rangonira saloni chel·batsranggipa solar system-ara badiana? Ia, sorry, solar system-ora ia on·sogimin planet-rangoni badia planet saloni chel·batsranggipa planet ong·ana? Isong serially mingatangode Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Ia Neptune ong·genba, Neptune. Ching solar system-o ge·chet planet dongajokona rongchet, da·ode ua rongchetoni chel·batsranggipara ia Neptune-an ong·aia ne. Dakemina answer-de Neptune. Da·ode 32-ona re·baskanaha. According to census 2011, which state has the highest density of population? Da·ode 2011-ni census-ni gitade India-ni badia state mande bing·batsranggipa ba mande bing·tipbatsranggipa state ong·ana. Da·ode iade number 2 ong·gen Bihar. Density of population means de maiko miksongachim, jekai per square kilometer ba kilometer prako baita mande jala uko hisapamo. Area-ni kri ba biapni kri mande jalbakakon iakon density ine aganane. Haida Biharna bate Uttar Pradesh mande jalbatgen, maina state dal·batani gimin. Indiba density-de iko miksongja. Biharara state chongenchimoba mande, makana state chonani kri jalamo ukosa miksongane. Density means de biap chongenchimoba bing·tiptipa mande ukosa miksonga density ine agande. Da·ode highest density of population-ara India-ode ia Bihar-an ong·ainane. Bihar state. 2011-ni census-ni gitade. Da·ode number 33-ona ibaskanaha. Number 33-ara maichim iano fill in the blanks-ko ka·batna gita nanggen. Ia blank donggipao. Ia gneiss donga, quartzite donga, unigimin slate donga, marble donga. Is a metamorphic rock form characterized by banding caused by segregation of different types of rock, typically light and dark silicates. Da·ode ia light and dark silicates-ko dingtang dingtang dakatemina ia ro·ong form ka·atgipara. Iade maichim gneiss manane iako. Hai question option 1. Da·ode 34-ona ibaskanaha. Question number 34. Da·ode Kolleru Lake, which is one of the largest freshwater lake in India, is located in which state? Da·ode ia Kolleru-gipara, Kolleru-gipa lake-ara India-ni dal·batsranggipa freshwater lake-na, rongtalgipa chibol ine agana gita man·gen, kari nanggijagipa chibol. Iara badiao ong·achimna, iara Andhra Pradesh-o donganane. Ia Kolleru Lake inggipan India-ni largest freshwater lake-na aro iara Andhra Pradesh-o donganane. Da·ode number 35-ona ibaskanaha. Da·ode number 35-ara ong·aha. On which river is Polavaram irrigation project is being built? Da·ode ia Polavaram-gipa irrigation project-kora badia chibimao rikengana. Da·osa rikmitingne iade. Iakora Godavari ingipao rikenganane. Ia Godavari inggipa chibimao rikengana. Ia Polavaram irrigation project-kora ia Godavari inggipa chibimao rikengana. Godavari river-o. Da·ode number 36-ona ibaskanaha. Da·ode 36-ara ong·aha. Which of the following state is the biggest jute producer, machim producer in India? India-ni badia state-o ia me·kako bang·batsrange man·a ine sing·enga. Jute me·kako mingane, ia kai. Badia state-o, India-ni badia state-o ia me·kakora bang·bate man·ana. Ia number 1, West Bengal ne. West Bengal-o me·ka bang·bate man·a. Imina gisik ra·e dongaibo. Da·ode number 37-ona ibaskanaha. Number 37-ara ong·aha. Jadugora in Singhbhum district, Jharkhand is an important mine for which of the following? Manganese, emerald, uranium, coal. Da·ode ia Jadugora ingipa biap, Jharkhand-ni Singhbhum gipa district-ara maini gimin mingsingana, mai mine dongana, maiko bikotani gimin mingsingana, ukora uranium bikotani gimin mingsingana ne. Ia Jadugora ingipa Singhbhum district, Jharkhand-ora maiko bikotani gimin mingsingana, ia uranium, iako bikotani gimin mingsingana, uranium ne. Da·ode question number 38. Which of the districts listed as options is not one of the three districts in the Chambal division of the state of Madhya Pradesh? Iarangkode dakple ia iarangde important ong·jawa gita dake nikmanenga. Important ong·jagipa question-o donga, unigimin ikoba answer-kode mesokataina hamo. Ini question-ni miksongani ong·enga, ia on·sogimin district-rangoni badiagiparang, badiagipa ia Chambal district-ni division-ni ning·o ga·akgijagipa district ong·ana, iko sing·emo. Da·ode answer-de ong·enga ia Chhindwara ingipana, ia. Okay, number 2. Da·ode number 39-ona ibaskana. Number 39-de, name the sea that separates Asia and Africa with countries such as Egypt and Sudan on the African side and Saudi Arabia on the Asian side. Da·ode, maikana. Iano sagalrangko on·chunga Caspian Sea, Black Sea, Red Sea, Mediterranean Sea. Da·ode miksonganide iano. Name the sea. Sagal, badia sagal, Asia aro Africa-ko dingtangatana. Asia Africa-ni gisepo dongemingna, ia ge·gni continent-ko dingtangatana. Je sagalan Egypt aro Sudan-ko Africa-chi ga·akateming aro Saudi Arabia-ko Asia-chi ga·akateming jatchio donggipa sagal uko mingbo ine agana. Iano on·sogimin ge·brioni badia sagal ua biaprangkora dingtanggrikatana. Da·ode iano ia Red Sea ingipa dongane. Ia Red Sea-an Asia aro Africa-ko jatchio dongemingna dingtanggrikatana. Ia Red Sea ingipa. Da·ode question number 40-o nibeskagnok. Da·ode question number 40-de, which of the following is the smallest neighboring country in India in terms of population? Da·ode India-ni sepangbatsranggipa country-rangoni ba India baksa nangchapgipa a·songrangonira badiagipa a·song mande komibatsranggipa a·song ong·ana. Ia nikenga, which of the following is the smallest neighboring country of India in terms of population? Means the mande komibatsranggipa ba mande jalbatsranggijagipa badia a·song India baksa border ong·ana. India baksa nangchapgipa country-rangoni mande jalbatsranggijagipa country-ra maiana. Iano number 40-ni answer-de iano sajok. Iano Afghanistan donga, Maldives donga, Bangladesh donga, Nepal donga. Iano Maldives ong·gen ne. Ia Maldives, Maldives-an India-ni neighboring country-rangoni mande komibatsranggipa ba mande jalbatsranggijagipa country ong·a. Oh, minit 12 ong·angpilengaha, video-ko inon dontoainaha, da·ode re·baenggipa video ia number 40-oni ka·angskana. Dakemingna knalde anga ia GK-ko ka·jojok, mathematics-ko a·bachengangskagnok, agangimin gita anga mathematics-kode ia channel-ode upload ka·joa. Mathematics-na tarigimin dingtangmancha channel donga, uno anga science ming maths mangmangkosan upload ka·a, uano upload ka·gen. Link-ko description-o on·atgen, ua channel-ni link-ko na·song visit ka·na gita man·gen, mathematics-koba nina skang ong·ode. Meghalaya Battalion-na je gita mathematics video-rangko tarigenchim, ua video-rangkode anga ua channel-osa upload ka·gen, ianode ka·joa. Unigimin mathematics-ko nina sikgiparangde ua channel-ona re·angemingna niaiboha. Da·alni video-kode inon dontoainaha. Re·baenggipa video ia number 40-oni a·bachengangskaenok.